Obwo abeebembezi barikurambura za sacco z'esente z'ebyiruka eza Parish Development Model bashangire ngu abaingi abazihairwe tibarazikozeise gye ahabw'okugira ngu bakizire kutaahirirwa abainazi. Aba berundaniire ahari Kariiro Zone omu Lyantonde okuheerezayo engungu yaabo. Nti nze ne bamemba benkulembera ffe fenyini tusooke tweteeko security then security eyo rdc, poliisi, meeya ne bakama baffe nabo batuyambeko naye nga tusoose kweyamba. Abagagga abagula amapiki g'abo abaana ababba singa security ebatuggyirawo abo abagagga, obubbi bwa bodaboda buggwawo mu ggwanga. Abaana babakuba obuyondo, abaana babakuba obuyondo, ate waliwo bano ba chairman baffe aba siteegi balina engeri gye bafufugazafufugazaamu abaana. Beitu omu hururu y'okurwanisa obukyene obwo barikushagikwa DBK Foundation, buri siteegi ya bodaboda n'ey'okuheebwa pikipiki ya busha kandi n'aba takisi batungye emotoka ahari buri siteegi. Buri siteegi nabagambye nti ndi maama, bw'oba okuba omwana bonna nesali nga mwali buri siteegi ngenda giwa piki. Bano abaana abatali bakulembeze tebagenda gifunamu. Abakulembeze bokka oba akakiiko, ate akakiiko k'abakulembeze bakola kubeerako abantu 9, naye abafunamu babanga aba abasigale ne baleka be mabega. Gwe olw'akangaleko yatuwadde piki, okitegedde? Naye nga abantu bafunyeemu abatudde wano. Eyo siteegi ku piki yaayo ne ssente ze banaagiwa ejja kwetegeereranga yo. Mukitegedde ekyo? We RDC wa Lyantonde araganiise okwehayo kwa gavumenti okurinda abantu n'ebigwiga bwabo. Abakulembeze turi hano nka security kurora twarinda omuntu n'ebintu bye n'obugaiga bwe, twarora kimwe nti harimu kutebeekana mu district. Ahabwa TV West, ndi Sande William.